O kadar işi 2 saat evvel bitirdin. Böyle çalışırsan kafayı vurursun. Gene beklemeye mi gidiyorsun? Evet, söz verdim. Muhakkak gelir. 10 sene sonra gelirse? Beklerim. Hayatımın sonuna kadar beklerim onu. Yollar bitmedi sana gelirken. Uzadıkça uzadı. Şimdi dönerken daha da uzayacak. Gideceğim yerde sen olmayacaksın çünkü. Hemen dönecek misin? Sana doyasıya bakamadım. Babamdan evvel evde olmalıyım. Hadi, şimdi yolcu et beni. Demek ki gurbetçi olmakta kararlısın oğul. Gurbetçilik sayılmaz baba. El kapısına gitmiyorum ki. Şahinoğlu bizim hısmımız. Elbet arka çıkacak bana. Bir iş kurarım onun yardımıyla. Sonra da sizleri çağırırım. Taş yerinde ağırdır. Biz toprak adamıyız. Şehirde ne işimiz var? Kabuğumuzdan artık çıkalım baba. Daha iyi bir hayat yaşayalım. Aklını başına topla. Hayat bir düş değildir. Feliğin sillesini yersin sonra. Baban iyiliğin için söylüyor oğlum. Yadellerde perişan, sefil olma. Mutlu olmak için gidiyorum güzel hanım. Kusuruma bakmayın. İpekten ayrı yaşamak çok zor geliyor bana. Senin aklın bir karış havada. Bu küçük evimize Şahinoğlu'nun kızı sığmaz. Gidip rezil olacaksın. Beni dinle de baba ocağından ayrılma. Bugüne kadar bir sözünü iki etmedim baba. Öl desen ölürüm senin için. Ama ipeğe giden yolumu kesersen geçip giderim. Yolunu kesecek değilim. Ama yadellerde rezil rüsva olursan hakkımı helal etmem. Hadi hoşça kal. Allah yardımcın olsun yavrum, yolun açık olsun. Allah'a ısmarladık baba. Güle güle git evlat. Vay sen ha, Ferdi Çavuş! Tarık, ay asker arkadaşım benim. Ulan hiç değişmemişsin be! Az mı nöbet tuttum senin yerine? Uslandın mı bari biraz? Bizde uslanacak göz var mı oğlum? Sen ne arıyorsun buralarda? Hadi yürü! Şahinoğlu akrabamız olur, baba tarafında. Bizim pederin arkadaşıdır. Aa, bir de kızı varmış galiba ha? Evet var. Hani askerde anlatırdım sana, seviyorum derdim. Koğuşta geceleri adını sayıklardın. Ya, Şahinoğlu'nun kızı. Hala aynı kız mı? Bir çiçekle yaz geçer mi enayi? Benim çiçeğimle yaz değil, bir ömür geçer Tarık. Bu zamanda senin gibisi zor bulunur, koklayıp atacaksın oğlum. Sen adam olmazsın. Hadi gel. Seni Şahinoğlu'nun çiftliğine bırakayım. Burası. Sağ olasın arkadaş. Aramazsan darılırım ha. Ararım tabii. Seni görmek bana kuvvet verdi. Nikahında şahidin ben olacağım, unutma. İnşallah. Senden başka yakınım var mı? Ben de yeni bir piliç yakaladım, tadına bakayım. Ben bu oyunu çok güzel oynarım. Ufak oynuyorsunuz, zevk almıyorum. Hanımefendi, bir misafiriniz var. Kimmiş? Tanımıyorum, ısrınız olurmuş. Al içeri öyleyse. Ben oyundan kalkamam. Buyurun. Hısmımız olduğunu söylemişsin. Tanıyamadım seni. O kadar değiştim mi ben Zeynep Hala? Küçüklüğümü bilirsiniz. Mahmud Ağa'nın oğlu Ferdi'yim ben. Köyden bugün geldim. Ne köyü canım? Seni de tanıyamadım doğrusu. Herhalde bir yanlışlık olacak. Ama nasıl olur? İpek'in halası değil misiniz? Abbas Ağa'nın kız kardeşi. Aa, üstüme gelme! Çıkaramadım seni! Zorla tanıyacak değilim ya! Haklısınız. Anam köyden size çoban armağanı, erzak göndermişti.
Bari bunları bırakayım. Yo yo, istemem, çıkarma kalsın, bütün evi pis bir koku sardı zaten. Biz öyle şeyleri yemeyiz. Hadi güle güle kardeşim, hadi kardeşim, ay bakma öyle yüzüme! Serdi! Geleceğini söyleseydin beklerdim seni. Sen gidince dayanamadım, her şeyi göze alıp sana geldim. Ben de şimdi sana mektup attım, postaneden geliyorum. Bana gelmeni yazmıştım, artık dayanamıyorum demiştim. Ne kadar yürekten arzu etmişim ki, mektubum eline geçmeden sen bana geldin. Mektubu dönünce verirler ha. Dönünce mi? Evet. Halan beni tanımadı, tanımak istemedi. Aramızdaki mesafeyi hatırlattı bana. Ben seni severken nasıl böyle düşünürsün? Halamın kusuruna bakma. Kibarlık budalası oldu zavallı. Hem evin reisi o değil ki babam. Haklısın. Babanın bana yardım edeceğini düşünerek yola çıkmıştım. Nerede o? Bilmiyorum. Atların başındadır. Atıma bakacaksın. Ahırda yatıp kalkarsın. Tam sana göre bir iş. Yatarsan ben de üzülürüm Ferdi. Babam nasıl teklif etti bunu sana? Ama inan üzülmedim. Sana yakın olacağım için sevindim bile. Seni her gün göreceğim, sesini duyacağım. Az şey mi bu? Sen böyle konuşunca yüreğim bir başka türlü çarpıyor. Ama gene de ahırda çalışacağına üzülüyorum. Sevenler fedakar olmalı yavrum. Mücadele etmeliler. Aşklarını yaşatmak için savaşmalılar. Dün bir arkadaşıma rastladım. Çok zengindir. Bana yardım edeceğine eminim.